heaven strictly forbids us from interfering with the mortal world. Yet you have done so, brazenly. All I am guilty of, Imperius, is bringing justice, while you hide, cowering behind your throne. Silence! You will now answer for your transgressions. Escudo
estou pronto pra lutar. Defesa, ataque, não posso vacilar. A porta do inferno nunca prevalecerá contra a igreja que não para de orar. No dia mau, Senhor, te adorei.